Abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Choche chonye kachesong atum pen pini Phelangpi along Karbi aroni mate Karbi kachingrum ameipi kepaman pon. Pini Thangthang niphai hini arni choche chonye kachesong atum pen Karbi aroni mate Karbi kachingrum mesen me-et pen pechun pon. Pini ahin ahin pen Karbi ok isi vi isivet pu chematha pen oso chibukrai lapen sarpi sarpo atum Karbi longle phelang jok nangji pu matha pen penang an armu nangchetongdunsi mei along ardi nangpidun. Pinpur tame kedamtang arni pen PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu choche chonye kachesong atum pen ko-an arni pen lone kachesong pon. Areng ahu kesonang hem me kecho pen danglok apran amoi anta damnanglo. Lason athaksi ahir ketansak angbong pen sorkar pen kachingvaichi aphan lamrai tame chepachoilo lapen chingki chethan sitame pedolo. Bonta aphi-ong sorkar pen keklem kedam kepaprapchi kalisi aphi-ong kepangkre ve asonsi theklong. Lasi pini arni ke Karbi kachingrum khei apharman lamrai kedeng amei kachingvai along non ni kep angbong aron re pen kedo PGR VGR along tharlele pulote kachesong kecheng lapen amei ade thetanji pusi pini mei along cheparai pon ungti. Laso along Assam pen organization do-an forum pen chenglok APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar pen penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. News Desk Report, KAT News. Phai hini, suri hini ingkoi ra throk pini labangso arni abangke Karbi arni pusi dak jasemet ke irponlo, lapen khei apharman lamrai kedeng amei si pini ke panonglo. Lasi labangso arni kapanong kathepi abang lahelo. Sorkar pen kachingki, Assam sorkar pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok, la songni pen ilitum la kachesong atum chetongchom kachingki cheparai det. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli methang amat laso akolom otdong pen ketok halabangso alamrai pini abang charkan petlo. Pini hala kacheparai tang alam anta kechunang thek abang avedetlo, ladak la Volongkom Aji along la tharli pipui pephai pen akathon kaprek kethangnat ladak ave. La-anlo, la beha bepar keklem la trading license anta ingthanthe. Lasi lake ningduklo labangso achatai pensi pini nelitum la kachesong arat pen ningjelo. Non kachari bom asorkar atum abangke khei aphan longri aphan kachematha avedetlo lapen anong kangthong lapen ame kachecharche si lake chekrongdetlo. Lasi pini labangso achatai pen amatsi nelitum ahin pen abangke sorkar aphan deadline isi pilo, non ni kep angbong, la Thangthang achiklo la krehini angbong jongsi PGR, VGR alongle lapen akaprek kaprek alongle along la aron re pen kedo atum aphan jongsi tharle thekthe pulotangte sodak pen akachesong la padoponpo lapen anpar sitame laso aphi la chesong bom esek sitame sorkar atum pini dak dak kachesong atum alam ardi en-e pulotangte pini labangso achatai pen sitame labangso sorkar aphan kekroikredetji aphan abangke klardak pen ningje nangkok tahai pon parke. Pini sitame labangso achatai along ningjelo. Labangso sorkar non la kilik aphrang aphrang sitame ardi jongsi en-edet thangjanglo pulotangte labangso asorkar aphan, labangso asorkar aphan dak Karbi Anglong along kedeng nangji akenang dolang ma pu abangsi pini dak laso achatai pensi ningjedetlo. Lasi sorkar along apor dolang, labangso apor angbong si alanglitum dak rat aphan, khei aphan, me aphan kachematha do pu abangke halaso arji chepaklangno. Apor pipiklo ke, non ta pilo ke, chepaklangno. Chepaklang thekthelo pulotangte nanglitum methang amatsi chingpudanglo lake, nanglitum methang arjelo lake, nanglitum methang ahokpet a-ot ke nanglitum methang amatsi rat along jaiphunlo lake. Nanglitum khei me longri aphan kachematha ke asap ta ave puke nanglitum methang si lake jaiphunlo lake. Nelitum kalilo lake. Lasi sorkar arideng si dolo, Tuliram Ronghang kehai arideng si dolo, alanglitum rat aphan chepaklangno. Di pini athepi abang lahelo, non ni kep angbong jongsi sorkar atum kachesong arat alam ardi jongsi en-e pulotangte, la kachesong atum abangke lake puthot sodak pen chetong nangkokpo lapen sorkar aphan jongklok jongklok si dak rat aphan itum than pare nangkokpo, laso sorkar abangke kroi nang kenang avelo pu abangke. Lahelo. Sal, akhai, la Volongkom Aji nang tharli dolang lake, ningkan angbong, tharli nang, ningkan angbong, tharli pon non. Kali, Volongkom Aji along katharli abang ke plengpelang pu nelitum ningje-etlo ke. Lasi pini nelitum kaningje an abang ke la amut pilo. PGR, VGR along le det pu alam kalilo, Volongkom Aji along det pu alam kalilo, ha Langpherpi along matalo. Lasonsi along kaprek kaprek along na la kachekroi kedo, non la kedotang an. Kopi pima kachekroi laso alamrai an abang sorkar atum chepapleng nangji kente. Alanglitum aning aklong pensi ketoklo pu abang chepaklang thek nangji apotlo. Seta alanglitum abang ke aning aklong pen kalidetlo. Sincere kalidetlo. Nelitum methang amatsi pini sorkar aphan abang ke ason kaprek matha nangkoklo. Alanglitum ke konat mana keche kebe atum alamsi arjuronglo. Alanglitum amatsi chematha damronglo pusi matha nangkoklo jo. Athe iphan nangmatha puson alam ardi ani kente. Lasi Volongkom Aji along punon, along kaprek punon, apor kepiji ke isivetlo, non la nike angbong sorkar atum la kachesong arat pen chetongchom kachingki ahut kacheparai tang alam an ke chepapleng nangpo, chepaplengple pulo tangte mo het than tanglo, halai hu alam abang nelitum rat athengno ke la kejai dak dak nangkoklo. Na helo. Tangte bok hetlo apot chesonglo pu alam ta ave, election jut-etlo apot chesong chengthu nangpo pu alam ta kali. Kesung ke lake apor ke phang nang hong helo, apor ta nangthan thelo lake. Lasi kachesong puloso apor ma lale lam kethe kali. Hala keklemkledet atum pi apotsi klemkledet, hala abangsi lam kethe. Lasi neli pu abang ke hala rat atum angbong kacharju ta, hala athon kero alamsi charju dam nangji pu abang. Komantu aporsi kachesong ma lale lam kethe kali mati. Lam kethe abang ke kache hala sorkar kachari bom atum rat akemang rat akat-i paplengkledet. Lasi lam kethe kente. Hala le charju nang. Konatlo sorkar ke non. Alangtum kacheparai tang alam an pi apotlo klemkledet ke. Hala abang le arju nang pu abangsi nelitum ahin pen abang ke arju ingtunglo lake. Lahelo. Rat pen chekroi sar pensi non vanglo lake, lasi kachesong abang ke itum ke komane kejalo pulote pini komane keja atum kethekthe lapen kapar pune pu alam ta kali. He rat pen kethursi keme pusi pini rat ahongjai chethalo. Laso rat ahongjai along abangsi pini kachingki kachethan abang ke pini sorkar pen kachingki tang an abang konane ke ning kangsamse keplengple abang ke rat ta chepaklanglo. Lasi hala rat atum ning kangsamse chepaklang ateng pen abangsi kachesong abang ke kechengpon pu abangsi pini lamrai abang dengponlo. Apotsi sorkar pen kachingki kachethan abang hasut kemesen ta non aphi abang konane abang keplengple ason theklong roklo, nane ilong longni klemlo, lapen klemlo te chorui ke ilitum. Te non abang klemkledet apotsi konane abang ke kachesong abang ta chengpon thu nangkok pusi labang ke rat pensi kachingki than abangsi lake dopronglo. Nane social media along pangdak bong pu alam ta kalilo. Chingki bong pu ta alam kalilo, pahemso bong pu ta lake rat ahongjai si lake chephabompo, lasi laso akas lapuson kachingki kachethan ke lake pusi chephabompo, charjubompo, lapen chingkibompo. Lapen ajahak atum abang pulo ladak, mo hejong pu, Ingti Sangho ke haida labangso alam abang pulo. Kachesong abang election aphrang le pulo chesongver ti. Laso election ke lake election aphrang alam kali lake. Ningkan akangthim ke chesonglet ke lake. Ningkan akangthim akangthimsi ahithi ahavar ahavar ahavarsi chesong chaplo. Sai jokje kachesong nangji angdeng an chesong-et keplengplesi hunger strike keklem nangkoklo ke. Hunger strike keklem along jongsi ingsam din pen kachesong ta, bang jongsi ephan lapuson angdeng nangvandet pute hala ke nelitum le kechokche kali. Lapen halaso kechokche abang ke lake nelitum sorkar atumsi kechokchelo pusi Minister Ranoj Pegu ke abang nelitum chokchedetlo pu nangchiputekanglo ke. Halaso chokchedet apotsi pini, mane, halaso chokchedet apotsi pini alangtum kechokche, pupo ho, amethang atum kechokche pu kachejong. Halaso apotsi kachekubir. Halaso apotsi ahokpet abang pini itum dak kachesong atum anai inut aphan abang lasi nang arrest longle pu itum ningje tiplo, nang arrest dolo ke lasi. Si amutpi ke halaso alamlo lasi, lapen laso along abang ahokpet abang kachesong alamrai abang dengponlo, lapen hini sonni sonthom alamrai ke dengpon do. Isi abang ke Volongkom Aji along eviction klemlo, ta halaso alongle, halaso parok atum aphan longle kepek abang Karbi si pek thuthit. Tangte itum eviction keklem pen pilo le do ke. Si lamrai kedengpon abang ke sorkar atum kechokchelo. Ta sorkar atum kechokche abang parta Karbi akhei angbong ta lason thotsi kechokche kethedung do. Pini eviction klem nangji pusi itum evi phik jongsi kachipi pen kachesong karjap pulo tangte labangso aphan pipo longle kipi pulo ta hala ke kaparlin kalilang ma. Kechokche ko ma la council lo chokche, Karbi lo kechokche ke. Karbi si kechokche. Lasi komane jongsi longle kipi bondhok pai kas lease kipi pulo tangte halaso longle abang ke lake rong arat pen, rong asar pen, lapen rong arat si pangthekpo, lapen kali pulote halaso alongle abang ke seize detpo. Kali, kaprek abidi ke lake non rat atum chingrumbomlo, rat atum thekbomlo, chinibomlo. Lapen rat atum abang na parsikbomlo. Kechokche abang ke. Neli komat aphansi itum pahai nangji ma, ma aphansi itum hirjume pi nangji ma, masi ro nangji pu ningje nangne ke. Ako neli kaningje pen chotsi pini rat atum ta mane aphan ro chot pulo tangte, lapen mane aphan jongsi hirjume pichot pulo tangte ba pipe chot pulote hala ke, lake neli lamthe atengsi damthot chot pulo ke. Dothulang, hala, kene. Kali laso along abang ke, Pini jongsi komane a-party atumsi pini ladak nangcherapdun pulote pini komane hem keme chochelo. Komane a-party atumsi pini tangka maha kipi pulote pini komane atum hele mu chochelo, chetheng chechokchelo. Komane a-party atum jongsi pini tangka kipi lapuson lapen pini pulotangte pini komane atum hele mu chochelo. Lasi ladak mang kamanghuji lasi amut pike lalo ke. Aporlo ke hai kechokpo aporlo pulote itum ke methang hijan si chibung rong. Party kapathe amut pi alam ke non Karbi Anglong along dikdak sai ke kaprek thangnat alam kali. Amut pi ke ethevet. Ethevet alam abang ke bophu kachichi. Hala kur kepon alam the ba. Kedamtang ningkan ko-an aphrang pen hapsi phorni pen mane ajahak atum kur ponbomlo. Lasi lake pontang akur mantong nanglitum pen kejong toma ako lake vangthuji lang aphan. Kevangji lang aphan si itum mang pu tunglo. Kedamtang abang lake kedamtang abang ke nelitum abang lake pudun pu ta un-elo lapen pu ason ta avelo the, ove ove pen aklo apot lasi non abang ke non kevangji lang arni abang ke halaso ateng abang si itum abang dengpon thippo la abang ke, chekroi pon thip rat pen si lake chekroi ponlo. Lasi halaso abang nani jongsi kur kepon ajutang lapuson dothukok lang pulotangte the pini bang chok akhei sop tap ave pulote itum pi apotlo Karbi atum among laso abang dokok ke. Lapen jasemet pen hala vote kethak alam. Pini arni anta komane a-party aphan elam kelet kelat pen jongsi ethe ta sorsa se. Longle phelang alam den longle phelang chat di alam si chesong chot arjap chot pulotangte ladak ke vote kethak pu alam ke nahok ta langlele det nai. Pini kachesong chun kechunji aphan si pini kapatir pini kachesong chundetlo pulote rat chinilo ma aphan si hirjume pinai ma ke. Kachesong aklam along karjap atum an ke ma aphan si pathenei ma pu chinilo pulote ladak ke pini kachesong la muluk dopik ma pini mane aphan vote kethak pu hala kaningje ke hala ke ilitum ke lake kilu nai alam si pu nangkokpo. Lapen rat aphan ke jasemet pen kapamanghu pusi pu nangkokpo. Athe itum ke sorsa se badu aphanta ro ta rore ilitum. Kesung kopima halaso kesung along si atum arjap thiplo kente. Lasi amut pi abang ke hala iklo si konane konane abang itum kechokche kelele kachejong dokok halaso abang itum abang chepakeng pon nangpo amut pi abang ke. Kekhangdun dopiklo seta pini rat kachetong. Kali rat aphan dopiklo. Kali kekhang abang ke lasi Karbi atum laso kachesong ke arpu si kachechini. Amut pi abang ke ilitum non kachesong ahemphu chekrong ahe, patir pi abang chekrong ahe pi apotlo pulote neli numet jongsi pini kachesong ahemphu chekrong tanglo. Neli nong thang charjung chunglo mane neli ta. Tame neli laso kachesong anak kimi apor neli men pi apotlo en ahedet ke neli ke-en ahe abang ke neli ke-en tanglo pulote laso kachesong dak masi bop chekpo. Athe pi apot ma pulotangte neli numet ateng si man chotpo. Rat ardi avedet lo ladak. Lasi laso kachesong pini rat aphan si arpu pekoklo. Pini monit dopik ta rat kachingrum si nangpathepo Karbi si aman peng thepo. Avedet nang ta Karbi atum si aman peng averepet pu pulo. Pini jong hele monit khang, jong hele me heno ta pu, prekjam a-party atum an ke Karbi Anglong political party atum an khang japlo. Lasi tin ta regional political party ta lapu thakthak, national political party lapu thakthak khang etlo ta jong hele khang ta laso Karbi arat ke pini dadak si sunek si pini dak chetonglo, phurkimolo pini. Angkangpi all Karbi Anglong arat pini kachingrum ke. Lapen laso kachesong along abang ke amut pi laso ateng jongsi dambomlo pune ke ki-un-edetji alam ta ave lapen keplengpledetji alam ta ave. Lasi ilitum katheklong kachini kachechar ke la kanutin ta lasi Karbi aman peng ta thepon rapetlo pusi ning thelo. Lapen pini jong hele nang sorsa atum le do chokche pule pu atum ta alangtum chokche pule pu ta hala chokche pu kaningje atum ta laso kachesong pensi pini aman thebomlo. Hala le. MAC Kadom Terangpi ahin pen kedukdet ahemtun Kajir Ronghangpi aphan kerap pajirlo. Pini niphai hini arni adap apor, lakha ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency arlo Japralangso Bophong arong along edon kedukdet ahemtun Karlitang Longki Teron achor Sangpi Kajir Ronghangpi ahem an MAC Kadom Terangpi palidamsi akenangsot me ahormu kerap pajirlo. Sonsi non kangsam apor ahut pe kar-om pen danglok kasu koli haihui pajirlo. Pinpur tame keduk kelak arat along kaike rat along karjapi thip lapen kerap donver ason thakthaksi pini lethot ta MAC Kadom Terangpi ahin pen pe kar-om pen danglok kaprek kaprek ason kerapdun ajok Sarupathar arat atum ning kangsam lapen kachoro alamthe chepaklangpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, report, KAT News. Langpher ahavar kaparlo Uttar Phonglokpet Jengbi arong amekar atum pen Bakul Bon Award kelongdun abangphu Sar Dili Terang ahem dam pen ser apoho pen karchodam. Lasonsi Langpher ahavar kaparlo Uttar Phonglokpet Jengbi arong amekar mate Karbi Anglong aphan nongme kevanpi thek pu pen mate Uttar Phonglokpet arong aphan nongme kevanpi thek pu ning arong si asap sovet pusitame Karbi aman kethenei ser apoho pen karchodam. Lapen akehai Dili Terang aphan langdam pulote alangli ta inutlo lunsepo ke. Alangli ke inut lun ketok lapen lun kethekser abangphu binong lapen alangli malomso apor le pi pusitame lun tokthek abangphu. Lasonsi Jengbi arong asar pusi akehai Dili Terang aphan la-an sose klem me dam me pu ahirjume pi tekanglo. Lapen Jengbi arong arat atum sitame aning ingsam ikpik anlo pusi lamthe chepaklangpon. Lapen Bakul Bon Award kachepalongdun abangphu Sar Dili Terang ahin pen pusitame alanglitum aphan sonsuri asai che-o pen alangliphan man peng kethenei ser apoho pen karchodam apot kachoro pi pajirdun iklo. Pini isi ning karonglo neli. Neli mena aboha along pini ladak neli kedodunvek arong Uttar Phonglokpet Jengbi arong rong asar pen chenglok ladak donmekar do-an alanglitum aning cheparong pen aning keme mathasi pini neli boha an alanglitum vangsi neliphan nangkarcho apot neli labangso Jengbi arong arat rong asar pen chenglok donmekar do-an, sarphu men sarphulok do-an, kebi kethe kethe keding do-an aphan ansose neli jongjung neli mena ahin pen suri suri Hemphu Mukrang Phira Singja Arnam ahirjume alanglitum pajirlo, alanglitum anak kamatha kethek apot lapen alanglitum aphan neli suri suri kai judun akardom pajirlo. Pini nelitum Paphihup arong along pen alangli kabor-i Karbi lun barim lam barim pereng nang kabor-idun pen pini North East angkang along inut thedung isi thedung along nam nangkevanpi thek. Lasi alangliphan ta choro nangkok. Neli ning thedam, ilitum Paphihup adim alongri along alangli lason thedung anong nam nangkevanpi, lake ilitum alongri along ta isi thedung achiklo longso nangklang si neli ning thedam. Lapen labangso achiklo atur ilitum angkang along mate North East angkang along ta laso atur itum longdunpo. Ansose Paphihup non aphi ove aphan ta laso atur chingtangdun nangsi ansose kethek kere aphan bor-ipo pusi neli ning thedam. Te pini Jengbi amekar nongnam kethenei nangkevanpi Sar Dili Terang ahem alangli nongnam kethe vanlo pu karjulong pen nelitum Uttar Phonglokpet Jengbi angkang amekar kedo-an alangli hem karchoji aphan vanglo. Area amen labangke Uttar Phonglokpet Jengbi arong. Lapen Edward kelong mane aman peng kelong abangke Sar Dili Terang. Kadokave rong isi amekar chingrumpet pen alangliphan karchosi nelitum vang-iklo pen archo-iklo. Kopi ahavar iklo neli? Uttar Phonglokpet. Te Langpher ahavar parlo pon Uttar Phonglokpet Jengbi arong amekar. Alanglisi nelitum aphan nongnam kethenei nangvanpi, ta nelitum kadokave alangli hem humrisi alangliphan karcho asai dengpon-iklo. Kopi chepalongpon-ik ke alangli ke? Alangli Assamese atum pen kipu abangke Gokul Bon Edward pusi pu, anong, Bota pusi pu. Karbi alam abang puthekdetlo, kopi ne puji. Lasi bang akhei atum pu abangke Gokul Bon Bota. Pu laso anong-e kelong pu kali alongsi nelitum alang hem humrisi karcho asai dengpon-iklo. Te alangliphan koson pensi laso aman pingpi ma pu abangke alangli Karbi alun barim kelun kachepaduk, ketok kelang, kethip ketheng lapen ke guitar kerot kadokave angton pen thek-et. Osomar atum aphan kethan kadokave thek-et ajoinesi alangliphan laso aman apeng kethek kipi pusi neli chinipon. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.